수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 하나님을 위대하시며 Nalchini kanirishine. Muy buenos días, hermanos. Sí. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí para poder escuchar la palabra, ¿no? Realmente Dios nos permite de su gracia en un día tan hermoso como hoy. Hoy es 1 de octubre, ¿no? Sí, primer día del mes. Y qué mejor que comenzar con la palabra más que todo en nuestros corazones. Esa palabra que nos ayuda y nos bendice cada día. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 275. Himno 275 del himnario antiguo, Lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios. experimentar, y este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios. Esto al experimentar, a todos lo has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Es la única palabra que podemos compartir, la única palabra que nos puede traer paz, bendición, prosperidad, amor, paciencia. Solamente la palabra del Señor, ¿no? Su evangelio, en el cual podemos descansar y confiar de que Él hizo la obra y que Él va a avanzar, que Él va por delante de nosotros. Solamente podemos seguir esa guía que Él nos da, ¿no? Realmente somos muy bendecidos. También saludamos, ¿no?, a los hermanos que nos escuchan vía Zoom, por Facebook, por YouTube, en Radio Jerusalén. Realmente somos muy benditos por tener todos estos medios de comunicación. Podamos invitar a otros para poder escuchar la palabra, ¿no? Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 458. Himno 458. Junto a la cruz. Junto a la cruz do murió el Salvador, por mis pecados clamaba al Señor. ¡Qué maravilla! Jesús me salvó. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. ¡Qué maravilla! Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Junto a la cruz recibí el perdón. Limpio en su sangre está mi corazón. Mi alma está llena de gozo y paz. A su nombre, gloria. maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Junto a la cruz hay un manantial de agua bebida, cual puro, cual ha pagado por Cristo mi sed. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. Ven sin tardar a la cruz del Señor. Allí te espera Jesús Salvador. Allí de Dios hallarás el amor. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre, gloria. A su nombre sea la gloria. Realmente Él es el Señor, Señor de señores, Rey de reyes. En Él se encuentra todo lo que nosotros buscamos. Sin Él nada somos. Solamente su palabra es lo que nos brinda aquello que tanto buscamos y tanto añoramos. Siempre vivamos confiados en su palabra y más en su obra, ¿no? De que Él murió en la cruz para darnos la salvación. Él nos ha salvado, ¿no? Derramando hasta la última gota de su sangre por nuestros pecados. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 211. Himno 211, Tal como soy. Tal como soy de pecador, sin más confianza que tu amor, y ya que me llamas, vengo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, buscando paz en mi desgracia y mal tenaz, conflicto grande siento en mí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy me acogerás, perdón Tal como soy, tu comprensión venció a toda oposición. Ya perezco, solo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy de pecador, sin más confianza que tu amor, ya que me llamas, vengo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Una palabra, un verso muy hermoso, ¿no? Cuando nos llama, ¿no?, Dios, ¿qué debemos decir? Heme aquí, ¿no? Así tengamos situación, dificultad, enfermedad, o trabajo, o deudas, ¿qué debemos decir? Heme aquí. Porque es mejor servir a Dios, ¿no? Él es dueño de todo en sí. Y así como dueño, también se encarga de nuestras situaciones o dificultades. Si tenemos un problema, ¿quién se va a encargar? Dios mismo. Solamente por eso debemos decir: "Heme aquí". Sí, una palabra muy hermosa. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 216. Himno 216. Es Jesús mi amante guía. Si Jesús es quien me guía, ¿cómo más podré temer? Durante de su porfía, si mi herencia en él tendré, tierna paz en él ya gozo, suyo soy ya por la fe. En la lucha o el reposo, en su amparo confiaré. En la lucha o el reposo, en su amparo confiaré. Es Jesús mi amante guía, mi esperanza, mi solaz, mi consuelo él en el día y en la noche grata paz, mi poder en la flaqueza, mi maná, mi libertad. Es mi amparo en la tristeza, suple mi necesidad. Es mi amparo en la tristeza, suple mi necesidad. Es Jesús mi amante guía, de mi ser consolación, de lo que ha Él me imparte en profusión, en la gloria me permite divinal seguridad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Su guía es realmente aquello que podemos seguir y nos lleva por un camino verdadero, un camino de paz, tranquilidad. Sí, una hermosa alabanza, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 412. Himno 412, Getsemaní. Una noche de luz, el divino Jesús fue al huerto de Getsemaní. Sus rodillas dobló y entonces oró a la sombra de olivos allí. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Y la lucha fue tal que cargó con el mal de los hombres en su perdición. Y por ello sufrió cuando al huerto llegó a orar con profunda emoción. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. No oraron con él el santo vergel, los discípulos que él escogió. Y al irles a hablar, tuvo un hondo pesar, pues dudaron. Jesús les miró. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Cante yo con loor al divino amor de Jesús que intercede por mí. Gloria siempre le doy y feliz vivo hoy por el siervo de Getsemaní. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Una ocasión, ¿no? Estaban navegando los discípulos en la barca y Jesús estaba dormido, ¿no? Cuando comenzó la tempestad, muchos intentaban solucionar el problema, remando, levando las anclas, pero aún así no podían. Y Jesús seguía durmiendo, ¿no? ¿Qué es lo que tenían que hacer? Solamente despertar al maestro. Y eso pensaron al final, ¿no? Cuando ya se acabaron todas sus fuerzas, cuando ya estaban rindiéndose. Y lo despertaron, y fue cuando él habló hacia la tempestad y se calmó, ¿no? Se calmó la tempestad. Así nosotros tengamos algún problema o situación, ¿qué debemos hacer? Despertar a Jesucristo. Despertar a aquel que lo tenemos dormido. Paso a paso, caminando juntamente con Él. Mientras Él nos guíe, vamos a estar bien, vamos a vivir en paz. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 362. Perdón, el himno 125, por favor. Himno 125. La tumba le encerró. La tumba cerró, Cristo, mi Cristo, el alba le esperó, Cristo el Señor. Cristo la tumba venció y con gran poder resucitó. Del sepulcro y muerte Cristo es vencedor, vive para siempre nuestro Salvador. Gloria a Dios, gloria a Dios, el Señor resucitó. De guarda se escapó, Cristo, mi Cristo, el sello destruyó, Cristo el Señor. Cristo la muerte venció y con gran poder resucitó. Del sepulcro y muerte Cristo vencedor, vive para siempre nuestro Salvador. El Señor resucitó. La muerte dominó, Cristo, mi Cristo, y su poder venció, Cristo el Señor. Cristo la tumba venció y con gran poder resucitó. De sepulcro y muerte Cristo es vencedor, vive para siempre nuestro Salvador. Gloria a Dios, gloria a Dios, el Señor resucitó. Gloria a Dios, el Señor resucitó. Qué hermoso, ¿no? Cristo la tumba venció y con gran poder resucitó. Del sepulcro y muerte Cristo es vencedor. Vive para siempre nuestro Salvador. Amén, ¿no? Vive para siempre. Él está en nuestros corazones y en nuestras mentes. Así sea cualquier aflicción, debemos de recurrir a Él. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 20. Himno número 20. Cuán grande es Él. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves del claro manantial. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió, por mí murió. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Hasta aquí, hermanos. Gracias. Muy buenos días, hermanos, hermanas. Esta mañana vamos a tener el servicio dominical y para esto voy a orar. Voy a invitar al diácono Alberto Mamani, por favor. Y voy a pedir a los hermanos que están presentes en la parte de atrás pasar aquí adelante y también ir apagando los celulares. Adelante, diácono. Orar. Dios Padre, te damos gracias en esta hora. Por medio de su gracia estamos reunidos delante de usted para poder escuchar la voz de usted. Señor, usted tenga misericordia de cada uno de nosotros para que podamos oír la voz de usted. Realmente es una gran bendición obtener la palabra de usted. Por eso deseamos que usted trabaje y prepare nuestro corazón para que, según la voz de usted, podamos triunfar y podamos hacer las cosas muy bien, Señor. Realmente los que tenían su corazón eran personas que triunfaban en cada momento, Señor. Te agradecemos, Dios Padre, por habernos salvado y también por haber levantado la iglesia, por haber enviado a su siervo, Señor. Gracias, Dios, porque tú eres el único que nos puede guiar, que nos puede ayudar, que nos puede hacernos los mejores del mundo, Señor. Gracias te damos por todo, Señor. Señor, estamos muy agradecidos porque usted ha preparado en diferentes zonas el seminario bíblico, Señor. Y queremos que muchas almas puedan recibir la salvación y muchos falsos pastores también que no escucharon la palabra, que puedan recibir el corazón de usted, Señor. Gracias te damos por todo. Así oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana, entre los hermanos que están presentes, ¿quién desea compartir su testimonio? ¿Quién desea glorificar el nombre de Dios, como Dios le permite avanzar? cómo Dios nos está permitiendo avanzar, cómo Dios nos permite escuchar la palabra. Quien desea, libremente puede pasar antes de pasar al tiempo de las presentaciones. Y también voy a pedir a los hermanos que puedan ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio. Esto para no causar interrupción durante el culto, ¿no? La prédica. Así, adelante, seminarista. Buenos días. ¿Cómo están? Sí, ¿no? Este tiempo, personalmente, poco me siento cansada, así, en mi corazón. Porque estando aquí en la iglesia, muchas veces solamente veo las cosas como trabajo. Ah, mucho trabajo, así. Y no sé, trato de hacerlo bien, lo que me piden, ¿no? Haz esto, sí, está bien, así, haz esto, está bien. Y me olvido lo más importante para mi vida, que es predicar. Hoy día, ayer, pues, había seminario, ¿no? En el área C. Y participamos, ¿no? Los seminaristas a apoyar allá. Entonces yo me quedé con los niños. Estaba con los niños, jugando, también compartiendo, así. Yo pensaba, ¿no? Ah, estoy sirviendo, así pensaba. Y cuando el pastor, nos vamos, ¿no? Nos vamos en su misma camioneta y me dice, ¿no? Ah, ¿cuántos compartiste? Así. Ah, había muchos nuevos en el seminario, ¿viste, verdad? Así. Y yo le dije, no, pastor, yo estaba con los niños. Así. Ah, se calló después. Esta mañana otra vez volví a repetir, ¿no? A los seminaristas, ¿no? Ayer había seminario, pero yo veo que desde su corazón, los seminaristas cuando van a un área ocupan, ¿no? Desde su corazón decidieron no compartir el evangelio así, aun habiendo muchos nuevos, ¿no? Entonces, yo personalmente pienso, ¿no? Que estoy haciendo bien, estoy sirviendo bien, así. Pero no, no había sido eso así. Entonces, esta mañana él nos habla, ¿no? Un versículo. ¿Puedo compartir, por favor? En San Juan. San Juan 6:29. Dice, los discípulos hablan a Jesús acá, ¿no? Entonces le dijeron: "¿Qué debemos hacer para poner en práctica las obras de Dios?" Y respondió Jesús y les dijo: "Esta es la obra de Dios, que creáis en el que ha enviado". Yo de verdad, de verdad tengo ese corazón, ¿no? Ah, yo sirviendo bien al evangelio, voy a tener mucha bendición, así. Si no sirvo bien al evangelio, maldición para mi vida, así. Ese corazón tenía, ¿no? Pero pastor decía, ¿cuál es la obra de Dios? Es recibir el corazón. 100%, ¿no? Recibir la palabra así. Entonces, yo me sentía así, ¿no? Porque, ¿por qué me siento así, tan cansada, sin ganas? Solamente quiero que ya sea de noche y dormirme así. Ese es mi corazón aquí dentro de la iglesia. Ah, ya que sea de noche así. Estoy cansada así. Y cada mañana solamente pienso en eso así. De verdad, yo me olvidé compartir, ¿no? La obra de Dios en mi vida. Ah, tantas cosas Él hizo por mí, ¿no? En cuántas cosas me ayudó, cuántas veces, como apostando por su palabra, yo avancé. Y así hizo Dios en mi vida, ¿no? Y me olvidé porque no quiero tampoco anunciar, tampoco quiero compartir mi corazón. Entonces, eso hoy día, ¿no? Como sentía que Dios me hablaba, ¿no? Yo no quiero hablar con nadie, solamente quiero trabajar así. Y hoy día decía, no, Dios me habla, ¿no? Porque siempre, siempre nos dicen aquí, cuando nosotros compartimos el evangelio, cuando nosotros testificamos, estamos compartiéndonos a nosotros mismos así, para no olvidar lo que Dios hizo por nosotros. Y mirando también por qué mi corazón está así, este tiempo viviendo muy cómodamente, está dentro de la iglesia. Muchas cosas yo quiero dejar, ¿no? Porque quiero vivir cómodamente, pero olvidé, ¿no? Que cuál había sido como el instrumento de Satanás, así, para matarnos a los justos, es vivir cómodamente, según mi manera, así. Este tiempo, ¿no? Yo tengo mucho miedo así de mi corazón porque está cómodo, mi corazón está sin querer, ¿no? Recibir aflicciones por el evangelio, así está mi corazón. Y eso, ¿no? Entonces esa palabra, ¿no? Cuando decía, anuncia, ¿no? Esa es mayor bendición, anunciar el evangelio, porque yo no olvidaré así lo que Dios hizo por mí, ¿no? Cada día recordar eso. Y no siento mucho agradecimiento, ¿no? Por estar aquí, porque constantemente el siervo se da cuenta de tu corazón, ¿no? Aunque ni siquiera le expreses, pero se da cuenta cómo estás viviendo, ¿no? Eso quería compartir. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más desea compartir? Adelante. Buen día, hermanos. Bueno, yo decía, no, pues que compartan otros también, ¿no? Sus testimonios. A veces parece que yo quiero acaparar, así me siento, ¿no? Pero no puedo olvidar ni puedo dejar la obra de Dios en mi vida. Esta semana, como había trabajado tan hermosamente, ¿no? A partir del lunes yo ponía mi corazón, bueno, en este tiempo, ¿no? Estoy con la guía de la sierva, que me dijo, no, usted empiece de cero de nuevo, así como cuando el corazón es necesitado, pues ya no es nada, ¿no? No sabe nada. Y todo Dios quiere empezar nuevamente en su vida, ¿no? Desechando el tiempo que tiene, su título, todo, ¿no? Su conocimiento. Entonces, muchas veces yo quiero vivir así por mi experiencia, ¿verdad? Pero Dios en este tiempo me permite estar de verdad con un corazón muy necesitado delante de Él, con ese corazón que Dios quiere, ¿no? Vacío, sin nada de sí mismo, ¿no? Y muchas veces hallo esa gracia también, pero muchas veces también lucho con mi pensamiento, ¿no? Al final, Dios siempre permite la palabra, Dios me interviene y aún estoy queriendo vivir con mi pensamiento, de nuevo Dios me interviene, ¿no? Y por eso puedo hallar la gracia en todo también, veo su obra. Y el lunes me llamaba en la mañana una paciente que es directora de una institución de salud y es joven, ¿no? Ella vino por problemas de estrés y estaba con mucho problema en su salud emocional, ¿no? Por todo el trabajo que tenía y todas las situaciones que pasaba en sus funciones. Entonces, a raíz de eso, ella, pues, vino a mi consulta y ella es cristiana, ¿no? Y me hablaba también de su fe, de que ahora no puede sentir a Dios como lo sentía, ese fuego, esa fuerza, así, ¿no? Ella de esa manera entiende su fe, ¿verdad? Basado en su sentimiento. Entonces, hablando también de esa parte, yo le decía, hay una inteligencia más superior a la inteligencia lógica o a la inteligencia emocional, ¿no? Racional, sino la inteligencia espiritual. Entonces, un poco, compartiremos. Y alguna vez le fui a visitar dos veces a su oficina, y a raíz de eso ella dijo, no, haremos estudio bíblico en mi oficina, ¿no? Las personas que necesitan también acá, yo puedo ver. Y también aquí hay una lucha muy fuerte, decía, creo que no es algo que sea ajeno a Dios. Dios está permitiendo acá para mí, dijo, ¿no? Porque Él me trajo acá como directora, porque es joven, 28 años, y es directora nacional, ¿no? Entonces, a raíz de eso nos fuimos el lunes, Dios me permitió ir con el evangelista Josué, y seis personas escuchaban, ¿no? En su oficina, el evangelio. Y Dios permita también continuar, ¿no? Con qué alegría escuchaban, ya era tarde, desde las 3, ya era 5 y más, y seguían, ¿no? Ellos escuchando muy atentamente, con un corazón muy abierto. Veía la obra de Dios, ¿no? En esa situación, porque Dios me había prometido un día, ¿no? Tú serás pescador de hombres, a raíz de una promesa que el pastor Gregorio en ese entonces me había dado, ¿no? Dios va a utilizar su vida, su profesión, todo, me decía, ¿no? Para el evangelio. Y podía ver esto, ¿no? Esto está Dios comenzando su promesa, ¿no? También podía ver en la vida de mi tío, un tío, un hermano de mi mamá, que tiene varios hijos, ¿no? Tiene muchos hijos, nietos. Entonces ellos, pues, nunca, ¿no? Nunca querían escuchar, tienen una vida así como todas las personas, ¿no? En este mundo, así bien tradicionalistas, ¿no? Y mi tío tampoco quería escuchar. Mi papá cuántas veces le predicaba y él siempre salía con su razón al final. Ahora está muy enfermo, ¿no? Es mayor de mi mamá, está muy enfermo, aunque él era muy fuerte, un hombre muy fuerte, pero ahora está postrado, ¿no? Y ya no escuchaba, ya no come 2 semanas, dijo, ¿no? Sus hijos, no come, apenas toma un poquito de líquido en la mañana, pero no sé cómo vive, un hombre muy fuerte. Y fuimos el miércoles con mi familia también, mi mamá, mi hermana, a visitar. Y yo no sabía exactamente, ¿no?, cómo iba a ser, pero yo solo decía: "Señor, tú haces todas las cosas", ¿no? Y de repente él estaba echado ahí en el sol, lo sacaron, ¿no?, así alzado y parece que no escucha, así sin vida, ¿no? Pero le hablé a su oído e intenté hacer con esas bocinas así con papel como nos enseñaron, y él, ay, se le molestaba, ¿no? No quería. "No, ya no escucha, creo", decía, ¿no? Y: "No, va a escuchar, va a escuchar, oremos, Dios va a permitirle escuchar". Nos hemos sentado y hemos orado ahí. Y empecé a decirle: "No, tío, ahora Dios te va a hablar. Vas a confirmar que te vas a ir, vas a ir a dormir, no vas a morir", así le decía, ¿no? "¿Tú quieres morir o quieres dormir?", le dije, ¿no? "Entonces, tío, vas a escuchar, ahora vamos a compartir el evangelio". Yo empecé a compartir, ¿no?, de San Mateo, quién es Jesús, así empecé a hablarle: "Mira, Jesús es el Cordero que quita el pecado del mundo", y así. Entonces empezó un poquito a moverse y pidió que se le haga sentar, ¿no? Aunque él no se había parado en días, pidió que se le haga sentar y sentado escuchó, ¿no? Y hemos terminado, escuchó el evangelio y él podía amén decir: "No, tío, puedes decir amén", amén decía, ¿no? Y su carita cambiaba, luego se durmió bien tranquilo, ¿no? Ya no se quejaba nada, se durmió y más tarde compartiendo sus hijos, sus nietos estaban ahí, mucha gente, ¿no? De nuevo Dios me permitía compartir. Entonces él parece que estaba durmiendo, de nuevo dijo, así levantó, se movió y de nuevo pidió que se le haga sentar. Se daba cuenta bien, ¿no? Escuchó muy bien que Dios estaba hablando para él, entonces se sentó nuevamente, pidió que se le haga sentar y escuchó y todos se admiraban, ¿no? ¿Cómo ahora él tiene fuerza? ¿Cómo puede escuchar? Ahora mira que pide que se levante y me empezaba a mirar así, ¿no? A todos. De verdad, cómo Dios está trabajando también sus hijos que nunca habían querido escuchar, escuchaban, ¿no? Sus nueros serían, ¿no? En este caso, cómo escuchaban, ¿no? Entonces, yo veía la obra de Dios también, ¿no? En eso, cómo Dios está trabajando y tengo tanto agradecimiento porque Dios cumple su promesa, ¿no? Dios es fiel, aunque yo soy infiel, aunque yo soy perezosa para leer la Biblia, para levantarme a veces a escuchar la hora piadosa, ¿no? Pero Dios trabaja solamente porque mi corazón está necesitado y dispuesto, ¿no? A que Él haga su voluntad en mi vida, en mi familia. Entonces Dios puede trabajar, ¿no? Y utilizar. Eso puedo agradecer, hermanos, y también seguir pidiendo a Dios, ¿no? Que tenga misericordia por la familia de mi tío, mi tío también que está sufriendo, ¿no? No puede morir fácil. Pero Dios también permite para algo esto, ¿no? Entonces Dios también nos permite volver a compartir con su familia. Así estoy pidiendo. Muchas gracias, hermanos, por escuchar. Sí, muchas gracias. Esta mañana vamos a escuchar las presentaciones. Vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza, ¿sí? Y también, una vez más, voy a pedir a los hermanos, sí, aquí por la parte de adelante, la parte derecha, ¿no? Hay espacio todavía disponible. Todos los hermanos que están en la parte de atrás, si gustan, pueden pasar por este sector para empezar de manera ordenada. Amén, hermanos. Este tiempo también, por la gracia de Dios, Dios nos permite los seminarios por áreas, ¿sí? En diferentes zonas. Todos los hermanos pueden comunicarse con los guías y adquirir toda la información. Como pastor decía, ¿no? Este tiempo es tiempo de anunciar el evangelio, hermanos. Todos uniendo nuestro corazón, podemos compartir el evangelio. Y también, no se olviden, ¿sí? También invitar, ¿sí? Al gran seminario bíblico que tenemos con el pastor Oxupar del 22 al 25 de octubre. Los enlaces los vamos a pasar a través de los grupos de WhatsApp y para que los hermanos estén conectados y también inviten, ¿sí? A sus familiares. Entonces, esta mañana, por la gracia de Dios, el pastor también va a compartir Y antes de compartir, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones y para esto vamos a invitar, ¿sí?, al grupo Canto de Esperanza con dos alabanzas, Feliz el Día y Bueno es Alabarte. Por favor, vamos a recibirlos con fuertes aplausos. Bueno es alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón. Tus profundos pensamientos y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Bueno es alabarte, oh Jehová, en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón. Las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón. Por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos y por todas tus bondades te alabaré, te alabaré, mi Señor, te alabaré, mi Señor. Muy buenos días, hermanos. Mil disculpas, aquí adelante hay un poquito de calor y se destemplan los instrumentos. Sí, muchas gracias. ¿Les gustó, hermanos? Sí, por la gracia de Dios, tenemos al grupo Canto de Esperanza. Una vez más, vamos a dar, por favor, fuertes aplausos. Y también, ¿no? Agradecemos al Señor. No sé si entre los hermanos les gusta, ¿no? La parte de los instrumentos. Pueden contactarse con el hermano Freddy, hermano Livio. Ellos también, ¿no? Preparan, organizan y con un solo corazón todo se puede preparar. Amén, hermanos. Ahora vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Y también, ¿no? Aquí hay asientos, por si acaso, disponibles. Aquí en la primera fila del lado derecho hay tres asientos disponibles. En la segunda fila hay un asiento disponible y en la cuarta fila tenemos un asiento disponible. Por favor, los encargados de recepción, podemos invitar a los hermanos a que pasen, ¿sí? Aquí en la primera fila hay tres, ¿no? Justo tres espacios para tres hermanos. Aquí hay dos todavía. Entonces, esa parte, sí, los hermanos podemos ir llenando. Y así, de manera ordenada, escuchar la palabra de Dios. Amén, hermanos. Dios nos va a ayudar, Dios nos va a dar esta mañana, a través de su palabra, la fuerza, la esperanza en el corazón. Entonces, esta mañana también vamos a invitar al coro Alegría. Nos van a interpretar dos alabanzas. El himno número 23, Dulces Melodías, y el himno número 192, Sin Cristo no tengo nada. Todos los hermanos también, ¿no? Sacando sus himnarios junto al coro, pueden cantar, ¿sí? Vamos a recibir con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Saludos. Sí, muchas gracias. Esta mañana vamos a invitar a pastor Andrés Lim. Sí. Aski alwakipan jilat kullakanaka, aski alwakipanay. Jichha alwatanxa uñxat'añäniwa aka Diosan arukapa, aka libro de San Juan. San Juan libro, jiwasanakax ullart'apxañäni. Jaljapasti 6. Ukhamaraki mä t'aqatpacha ullart'apxañäni. Uka pasatatsti Jesusax sarawayxänwa Galilea qutat mayskataru, uka qutasti Tiberias satarakïnwa. Walja jaqinakaw qhipaqtap uka arkapxäna, usuntatanakampi milagronak luratap layku. Ukatsti Jesusax mä qullu pataru mistuwayäna. Ukatsti discipulonakapampiw qunt'asirakïna. Judionakam Pascua fiestapax jak'ankatxarakïnwa. Jesusax uñtasinxa walja jaqinakar arkanitapaw uñjäna. Ukatsti Feliperu saraki: Kawkhat manq'a alañäni aka jaqinakatakixa, sasa. Ukatsti San Felipexa yant'añataki Jesusax yatïnwa kuntix lurasiñapäkän ukxa. Felipe ukxarux sänwa: 200 denario qullqi t'ant'axa janiw kunatakiskaspasa, sapa mayniru ni mä jisk'itkama churañatakisa, sasa. Ukatsti Simona Pedro Andrés jilapaw discipulox sarakïnwa: Aka mä wawaw utji, phisqi cebad t'ant'ani pä challwaniraki, ukatsti kunatakiraki ukxa jaqitakisti, sasa. Jesusasti sarakïnwa: Taqiniru qunurayapxam, sasa. Ukajasti wali pastonakänwa, utjänwa chachanakasti niya 5000jama qunurapxäna. Jesusax t'ant'a amparar katusinxa Diosaru yuspagaräna, ukatsti discipulonakaparu churäna. Discipulonakapasti lakiränwa taqi uka qunurat jaqinakaru. Challwanakasti uka qhiparawa lakiräna. Qawqhatix munapkäna ukha kunapachatixa sist'asipxäna ukkhaxa Jesusax sänwa discipulonakaparuxa: Apthapinxapxam uka puchunakxa, jan ina mayaru tukusiyapxamti, sasa. Ukatsti 12 canastawa apthapitänxa. Uka phisqa cebada t'ant'a jilirxa, Jesusax uka milagro luratap uñjasinxa jaqinakaxa sapxänwa: Chiqpachansa aka jaqix jutañapäkän uka profetawa, sasa. Ukhakamwa jiwasaxa llart'atan. Masuruxa seminarionaksa tukt'ayxapxaraktanwa. Qawqha 15 áreanïtan aka La Pazanxa. Ukhamaxa walja zonanakanpi utjixa reunionanakaxa, tantachasïnakaxa, ukhamaxa jupanakax p'iqinchirinakanirakiwa, viernes tardenakaw jiwasanakasax tantacht'asipxtanxa. Ukanxa kunsa lurapxtan jilat kullakanaka. Kunatixa sapüruxay jiwasanakax irnaqir sarapxstanxa, ukatxa may qarjatjama yaqhipanakaxa amuyasipxtan. Kunatixa casad jilatanakaxa trabajonakapan kuna jefenakapan tuqintats katuqapxaraki. Ukhamawa jak'apxtanxa. Ukhamapï casad jilatanakaxa irnaqapxixa wawanakapa, esposap layku. Ukatpï jiwasanakax tantachasipxtanxa viernes urunakaxa, viernes jayp'unakaxa. Ukhamaxa. Ukhamaxa 15 zonanakapï utjixa aka La Paz markanxa. Ukhamax taqi chiqanwa jupanakaxa tantacht'asipxi. Jupanakaxa jila masinakapampi, ukhamaraki jupanaksa achikt'anipxi ist'apxañapataki Diosan arunakapa. Kunapachatixa uka tantachin jumanaka ukankapxta ukhaxa kuna llakinakas sarxipï, manq'itanaks manq't'asipxaraktan, tapqachani ukhama, ukatpï kuna qarjatanakas sarxarakipï. Ukatpï khitinakatix jan uka tantachäwinakar purt'akta jumanakax may qarjatjam, coleratjam ukhamakïsipkta. Kunatixa Diosan arukap ist'asinx ukaw irnaqan jiwasanakanxa. Ukhamaxa yaqhip zonanakaxa pä zonanakjamarkipan tantachasipxi. Ukhamaxa taqi jilat kullakanakati jumanakax tantachinakar purt'asipkta. Jumanakax jaqinaks irpanipxaraktati, Diosan arunakaps ist'añapataki. Jumanakax achikt'anipxañamaw, yaqhanakaru purt'anipxañapatak. Yaqhipanakaxa purt'aniw sapxi, yaqhipanakax colerxapxakirakiwa. Ukhamaxa, ukat sipansa aka seminarioxa lurt'asinpi taqi chiqana. Kunapachatixa mayni irpantan ukhaxa, jiwasaxa walpï amuytanxa. Ist'añapaw Diosan arukapa, ukham jiwasaxa wal amuytanxa, mayni irpantan Diosan arukap ist'añapatak ukhaxa. Mä taykäksnas ukhamar uñtata. Mä taykäxa suyiwa kunjam wawasa yurini ukxa. Ukhamarakipï jiwasanakaxa suyapxtanxa kunjams Diosan arukap katuqani maynix. Jumaxa invit'ankta uka jilataxa uka. Ukxa ukhampi amuytan jiwasanakaxa. Diosarus achikt'araktan yanapt'itay aka jilatax juman arunkam katuqañapatak sasa. ukhamarakipï masaruxa purt'anipxänxa, uka mä iglesia tuqin nanakaxa Diosan arkap yaticht'asipkät ukaru. Ukhamaxa. Ukhamarakipï aka p'iqinchirka tantachawinakat jupanakax invit'anipxi walja jilat kullakanakaruxa. Ukapï wali sumax. Aka muntpachanxa waljaninakapï jaqinakax utjix, pero janiw taqini ukham irnaqt'apkitixa. Aka La Paz markanxa mä 3000 ukhanaka, ukha jaqinakapachätan. Khitiraki ukanakarusti kuna puertanakap liqt'iris sarist. Aka Bolivia markanxa waljarakipï jaqinakax. Ukataq jaqi taypitsti khitiraki katuqisti Diosan chuymap katuqisti. Romanos libro jichhax jiwasanakax uñjat'apxañäni. Romanos 10, ukhamaraki t'aqapasti 14 ukhu ullart'apxañäni. Ukampis kunjamaraki jupanakarusti art'asipxanisti, jan jupar iyawsapchi ukasti, ukham siwa. Jupanakaxa ist'apxañapapuniw Diosan arunakapxa. Jan khitis arxaykaspa jupanakar kunjamaraki jupanakasti ist'apxaspasti Diosan arunakapsti. Khitinakatixa sarapxi arxayt'iri jaqinakaru, jupanak tuqipï Diosaxa irnaqarakixa. Ukat jupanakax ist'asinxa, Diosanakar ist'asin jupanakax qhispiyasiñs katuqapxarakispa. Walja jaqinakapï aka mundons utjix, ukhamaxa Diosan nayrapax mayninakarukiw uñtanipxi. Kunjamarak jupanakarusti iyawsapxanisti, jan jupanakat parlir istki ukasti, kunjamarak ist'apxanisti, jan khitis jupanakar yatiyiri utjchi ukasti, ukham siw Diosan arunakapa. Dios Awkix kawkharusa uñtanixa, Pastor Andresrut uñtani, khitirus uñtani, Dios Awkixa. Khititixa Diosan chuymap katuqasa sarantki ukarupï. Uka Diosan chuymap katuqasaxa jupax saranti, Diosan arunkap arsuri vecinonakarus, yaqha jaqinakarux, ukarupï Diosax uñtanixa. Diosaxa ukhampi uñtanixa. Kunatixa, kunapachatixa jiwasanakaxa sarktan Diosan arunkap arsuri, ukhapï Diosaxa bendicionanaks churapxarakistu. Ukatakipï wakicht'atanxa aka seminarionakax. Taqini ukan tantacht'asipxañataki, ukhamarak Diosan arunkapsa arsuñataki. Jumaxa uka mä jisk'a papel jaqinakaru ch'iqikta ukhax, jani kuna aski lurawjamäkitix, ukampisa Diosaxa uñjasinktampi jumarux. Ukat jupaxa kusisiraki, wali askiw aka jilatax ukhampi uñtanstux jiwasanakaru. ukhamax ichhax tukuraytanwa aka seminarionak ichhax kuna luraña sasa, jumanakax yatipxtati, jumanakax yatipxtat, janit yatipkta. Jumanakax kunatsa, kunampsa lurapxäta, ichhaxa utanakaman jumanakaxa Diosan arunakapxa parlapxäta. Qawqha jisk'askpasay utamaxa, ukanwa jumanakaxa arsupxañamaxa Diosan arunakapxa. Kawkhansaya jumanakaw arsupxañamax Diosan arunakapxa. Maynikisay ist'panxa, paninikisay ist'panxa, ukaxa askikiwa. Ukhamaxa taqiniwa arsupxañama Diosan arunakapxa. Inas jumanakax amuyasipksta, janiw arsuñ puerkta, janiw sum Biblia liyt'añ puerkta, ukhamanak amuyasipksta jumanakax. Ukampisa wali askiwa jumanakax arsupxañamax. Jesucristo nayar qhispiyit, jupaw chuymaxan jaki. Jupaw yanapt'itani, ukham jumanakax amuyapxañamax. Kunapachatixa maynix jan sum arsuñ yatkchi, jupaxa iyawsañapaw Diosaw nar yanapt'itani ukham sasina. Jupaw chuymaxan jaki, jupaw yanapt'itani, ukaw wali askixa Dios nayraqatanxa. Kunapachatix jumanakax ukham arsupxäta ukkhaxa, uñjapxapunïtapï Diosan jach'a luräwinakapxa. Kunatrak jumanakas jani Diosan irnaqäwip uñjapxtasti. Kunatix jumanakax janipï iyawsapktatix ukatpï jan Diosan arukaps arsupkaraktatix jumanakax. Ukhamapï ichha alwatan jiwasanakaxa ullart'apxayätan aka San Juan capítulo 6 jaljapa. Kunjamas saskixa, walja jaqinakawa Jesusa jak'aruxa purinipxän saskiw ukana. Kunatixa Jesusaxa qullanpï usutanakarus, kunatix jupax wali ch'amanïchixay. Ukatpï walja jaqinakaxa purt'anipxänxa. Ukhamaxa, kunatapachatix Jesucristoxa jupax arsuskänxa Diosan arunakap waljaninakapï purt'anipxä. Ukankasipkarakïnwa uka discipulonakapaxa. Kawkhtï ullaraktan ukhanxa mistsupï pä discipulotxa. Nayraqatax mistsuxa Felipe, uka Felipe sat discipuloxa arsunpï walja jaqinak uñjasinxa. Kawkhatrak manq'a alañanist aka taq jaqinakatakisti sasaw saskän. 5000 jaqinakapï ukankasipkän. Ukax jakhutakïnwa chachanakaki. Jumanakax amuyt'apxam akanx chachanakkamakit akankapxi, ukay warminakax akankapxarakicha. Warminakas akankapxarakipï, kunatsa jupanakampacha akankapach jumanakax yatipxtat ukxa. Kunatsa juk'akïpacha chachanakaxa aka iglesia taypinxa, jumanakax amuyapxtati. Kunatixa chachanakaxa p'iqipï mä utjaw taypinxa, mä qalar uñtasita. Kunatixa k'achakiw jupanakax sarantapxi mä tortuga kaspas ukhamar. Janipï amuyañjamäkitix sum jiwasanakax amuyapkstat. Ukampisa jupan jikhanipxarux wa taqi kunanakpï jupax apxarusirakix. Inas kullakanakax jan ukham amuyapkaraksta, pero ukhamaw jupanakax taqi kunatpï llakisipxarakix. Akankasipkipï, qunt'arasipkiw akan, ukampis jupanakax walpï lup'isipkix p'iqinakapanx kunjamarakïn wawanakas ukhamanakats. Ukatpï jupanakaxa wali jan jank'akïpkitixa katuqañatakix Diosan arunkapa. Diosaw jumaruxa wali jach'a churawinak churañ muntam ukham arxaytan ukax mä chachaxa amuypï lup'ï jupax. Kunjamarak Diosas narust yanapt'itaspas, ukhamanak jupaxa lup'i, ukatpi wali k'achak saranti. Kunapachatixa mä warmixa juparu invitaspa ukha, jank'akipï jupax jutarakispa. Ukatpi warminakax jilpachaxa aka iglesia taypinxa. Kunatix jupanakax jank'akipï, jupanakax iyawsañ yatipxix ukat. Ukatpi Biblianx arsuskix qawqha jaqirusa Dios awki Jesucristoxa Diosan arukap arsuskänxa. 5000 jaqinakaruw saskiw. Ukax chachanakaki jakhutänxa. Warminakampachax qawqharakïpachän, amuyapxañän, qawqhäpachän jilat kullaka. Diosan arukapan janipï mistkitixa warminak wawanaka. Jan ukax chachanakakiw mistsu. Ukax 5000 ukhanu. Ukhamaxa warminakampachast qawqharak ukhankxpachänsa. Waljaninakapuniw ukankapachänxa, jumanakax amuyt'apxtaw. Aka Diosan arukapan 5000 arsux, ukax chachanakakiw. Aka alwatanx jiwasax uñjaraksnawa, walja kullakanakaw akaru purt'anix. Ukatpï jiwasax amuysnax qawqhanïpachänsa uka lugaranx ukhax. Kunapachatixa na Corea markankayät ukhaxa, seminarionkayätpï ukhaxa, ukatpï esposaxampis jaqichasiraktxa. Kunapachatixa Bolivia markaru purt'ankt ukhaxa. Nayax janiw yatkayät kawkhankitixa Bolivia markax ukax. Waljaninakaw pantjasipxaraki Bulgaria uka markampi, Bolivia markampxa. Kunapachatixa nayaxa ist'kayätxa, Bolivia markar jutañätxa, ukhax kusisiyätpï. Kunatixa Diosaw naru naya tuqi irnaqañ muni sasinxa. Ukampisa maysatsti asxarañarakipï nar utjitünxa. Kunatix jan sum yatichkä, iglesia t'unjarkirist ukapï llakisïtünxa. Maysatxa llakisiyät, maysatxa kusisirakiyät. Nayaxa jan walinak katuqarakirist, ukhampï nayaxa amuyayätxa. Kamsnasa, jiwasanakax ukham jan walt'äwipï chuymaxanxa utjänxa. Janiw sum amuyt'asiñ purirkayätti ukhax. Ukatpï janir jutkäsin Bolivia markarux nayaxa pastorar jak'acht'astxa. Ukat pastorampixa nayaxa aruskipt'apxta. Pastor, nayaxa janiw askïkti. Nayax jan askïkasin Diosax naru ajllisitu, sasaw pastoraru arxayt'askayät. Ukatxa arsurakiyätpï, pastor, nayax asxararaktwa. Nayax jan sum irnaqkä aka markan, taqi kun iglesias jist'antasxaspa ukhamäspas. Ukham pastorar arsuyät. Kunjam chuymampirak ukhamaras sarasti, sasaw pastorarux saskayät. Ukhamax kunapachatixa seminario tuqinkät ukhaxa, janipï ist'asiñ chuymax ustkitintix. Ukatpï jak'acht'asiyätx pastorarux. Kuna chuymampiraki ukhamasti nayast sarast aka Bolivia markarust sasina. Jupax ist'asinxa nayaruxa arsutupï. Jumax kunapachatixa sarkäta Bolivia markarux ukhaxa, Diosan chuymap tuqi jumaxa irnaqam sasaw naruxa arsunituxa. Ukhamaxa kunarakïpacha Diosan chuymapasti. Ukatpï nayax qillqaqt'asiniyätxa. Jupax sitiwnwa Diosan chuymap tuqi jumax irnaqam sasin. Jumatixa fracasata, uka Jesucristonxa, ukaxa janiw kuna juchäkisa sasaw jupax saskituna. Ukpi nayax aka tuqinayätxa. Jupax sitiwnwa, jilata Andrés, jumaxa Diosan chuymap tuqik irnaqani. Kunapachatixa fracasatxa Jesucristonxa, janiw kunas paskaniti sasi. Kunapachatix Jesucriston fracasat, uka Jesucristo pachpaw wastat waytätam sasaw jupaxa arsunitunxa. Uk qillqaqt'asinisapï nayax jutaraktxa aka Bolivia markarux. Ukhamaxa mayni jilapatapï narux jawsantantux. Aka kunapachatix purt'ankt Bolivia markarukxa. Ukhamaxa jupaxa mä hospitalatpï jawst'antantux. Mä hospital tuqit jupaxa Diosan arukap ist'añ munta sas. Kunatixa Santa Cruz markaruxa inax purt'ayätxa. Wali junt'uwa Santa Cruz markax ukatxa, ukatpï ikisa purisirakixa ukanxa. Jumanakaxa ikixa puripxtamti. Kunats jumanakaxa, jumanakarux ikix puripxtam aka culto taypinxa, jumanakax yatipxtati kunats ikix puripxtam. Jumanakax ukxa amuyapxañamarakiw. Inasa jumanakax alwat sartapxsta, jariqt'asinipxsta, ukhamaxa kuna autots jutapxta, ukat ikxapxakiraktapï purinisax. Ukhamax jumanakax ikiriti aka lugarar purt'anipxta, janipï. Jumanakax Diosan arunakap ist'irixay purinipxsta. Kunatraki ikipxta. Kunatix jumanakax katuqapxtapï yaqha arunak. Ukat juman p'iqinakaman arxayapxtam. Masayp janiy sum iktati sasin. Jumax wali qaritatawa sasaw jumaruxa arxayapxtam. Iglesia taypinkaskta, jumax ikt'asiskam. Ukhampi p'iqinakamarux arxayapxtam, ukat jumanakax ikipxtaxa. Uk janipï jumanakax amuyapxtati. Taqi, ukampis taqiw yatipxta khitisa ukhamxa arxayasipktam uk. Jumanakarux p'iqinakamanx arxayapxtamti, kunapachatix ullatktan Diosan arunakap. Pachpatak pastorax parlaskan, jumax ikt'asiskam sasaw p'iqinakamar arxayapxtam. Ukatpï jumanakaxa ikipxtaxa. Supayax yatiwa kuns amuykta ukxa. Jupax yatirakipï kawkhanktatix uk. Jumanakax ikipxtaw kunatix supayan arup katuqapxtax ukatpï ikipxtaxa. Kunapachatixa seminaristanakax yatiqapki ukhaxa. Jupanakax ikipxarakiw. Jupan, kunatsa jupaxa ikippacha, kunatix katuqapxipï supayan arunakap ukatpï jupanakax ikipxixa. Ukat nanakax sartayapxta. Yaqhipinakaxa kuna nuwaskaspas ukhamapï qunt'atax. Yaqhipanakasti k'ichinuqasipxarakiw jan ikiñatakix. Janipï yaqhipanakax atipjañ uka ikirux puripktatix. Ukpï supayax yatix jumanakatxa. Janiw Diosan arunakap katuqañ munaktat uk yatirakipï supayax. jumanakax amuyt'apxañamapi. Qawqha waranq pachasay ist'aska aka pachpa diccionariokapx. Ukax natakix askikiskiw, ukhampi jumanakaxa nuwasipxañamax supayampix. Yaqhipanakaxa katuqapxaktapi, qarjatatwas, kuna lup'iyunaks lup'xaptax ukhamakipi. Yaqhipanakax sayt'asipxiw. Seminaristanakax, kunapachatix equipori ukhax jupanakax sayt'asipxipi. Ukampis yaqhipanakax inasa ist'apxchi, uñtapxchi juparux, jayrätapaw sasina. Pero janiw ukhamäkiti. Ukhamaxay jilat kullaka, aka alwatanxa janiw khitisa ikiñapäkitix. Kunatsa jumanak arustan, nayaxa Santa Cruz markaru puriskayät, ukhankaskayätan. Ukhamax uka jilat jakarux puripxpi, hospital tuqirux. Kunatixa nayaxa mantasaskayät uka hospital ukhax guardianakapi nanakarux suyt'ayapxitu, ukat nayaxa sayätxa. Nayax misionerotwa, mä jilataw nayarux jawst'anit ukat purt'asinkt sasina. Ukampisa janipi naru mantayañ munkitix. Ukat jupax sänxa. Aka hospital manqhixa wali mawkch'amaw, kunatix jumanakax mä lluksa uchkatt'asipxañamaw sasaw sapxarakitu. Kunatixa usutanakawa hospital manqhinkapxi. Jumanakaxa uka barbijosta lluku ukampix uskt'asipxañamapuniw sasa. Ukatpi mantapxtanaka. Kunapachatix jikxatapxta uka jilatar ukhaxa, wal kimsa kasta usunïtanpi. Sida ukhamaraki tuberculosis ukham usunakananikan. Qallpachan janipi nayax sum amaykayätix kunas uka usunakax uka. Tuberculosis uka kunayax uñt'ayätxa. Kunjamatix janipi nayax sum yatkayätix ukat mantrantakpi nayax manq'anaksa manq't'asipxta, Diosan arukaps arxa ukham. Ukat jupax arsutunxa. Pastor, nayaxa qhispiyät jaqïyätwa. Ukampisa nayaxa amuyux tuqikiw jakxayät, ukaw Diosat jithiqtayitu. Ukatpi nayaxa usuntxt VIH sidamp, tuberculosamp ukham usunakampix sasaw jupax arsun. Taqi doctoranakarakiw qullirinakax sapxitu, jumax jiwxätaw sasina sasa. Kunatixa qullanakasa wali jilachaniniw sasaw jupax arsun. Jupax arsuskakïnwa. Kunapachatixa esposas purt'ani visit'iri ukhaxa. Jupaxa winkt'atakipï hospital manqhinkänwa. Janiw qunthapiñ jupax purirkänti. Kun Kunapachaxa esposaxa purt'anki visit'ir ukhax jiwatäkirist ukham amuyitux sasaw jupax arsun. Jupax arsunpi kunapachatixa purt'ani ukhax amparapsa nasa ukharu luqkatitux. Jakaskit jiwatäxich sas uk amuyañatakix sasaw jupax arsuskänxa. Ukhamwa jupaxa saskäna. Ukatpï sänxa mä uruxa. Kunapachatixa espejot nayax uñkat'ast ukhax, janiw jaqïkti sasaw jupax arsuna. Kunatrak nast ukham jakpachat sasaw jupax arsuna. Ukham jacht'asisaw jupax arst'asiskän ukham. Nayax aka hospital taypinxa, jiwañakpï suyxt sasaw saskayät. Nayaxa Diosaru sumayirakt, Dios apasxitay janiw jakañ munkt sasaw saskayät. Kunatax espejot jan uñkatasisax janiw nayäpachpäkt, wali jan uñaqanipunïxt sasaw jupax saskän. Kunayman kast qullanakrakiw umañaja, ukampis walrakiw usut, janiw aguantañjamäkxit sasaw jupax arsun. Ukat nayaxa Diosarux mayistxa apasxitay sasax sasin. Ukampis sapa alwanjamaw nayaxa sart hospital taypinak sasaw jupax arsun. Ukhamanak ist'kasinxa, nan chuymaxax nayan chuymaxanxa mä amuyux utjxarakïn. Jumax descansxakisma, alaxpachar sarxasma, ukhampi nan amuyuxarux mantxarakituna, ukham ist'asinxa. Kunatix jupa jilatax wali usuntatan. Uka hospitalaxa wali jan wali usuninakakis ukanakakipï ukankänxa. Kunatix sapa kuti nayax uka tuqir visit'ir satkhax, jiwatanakatak cajonakipï mantaski sapürux. Mä marjamaw juparux visitir sarapxta. Taqinjamaw jiwatak mistsunxapxix uka tuqitxa. Kunapachatix ukham jupax arsu ukax nayax katuqarakpï. Kuns katuqtxa nayaxa ukaxa. Ukhampuniskiw jilata, sasaw nayaxa juparu razonx churayätxa. Uspachätam cuerponakamas. Ukhampi nayax amuyxarakiyätxa. Dios kunjamaraki jakañs churaskakpachast sasaw nayax amuyät. Apasxaspa ukan jupax samarxaspa sasaw amuyätxa. Ukat mä akatjamat amuytatastxa. Kunjamarak nast akham amuyaskti sasaw may amthapistxa nayaxa. Kuntix pastoraxa nar arsunkitun ukpï amthapistxa. Nä pachpa chuymaxamp Bolivia markar sarkä ukhaxa, jan walt'añarukiw tukuyanxa ukhampi. Ukhampi nayax sikt'asxa. Jumanakax ikit puripxtam. Kunapachatix nä Corea markan pastoran parlt'kayät ukhax kamsitunsa, jumax Diosan chuymap tuqik irnaqanim sasapï narux sanitunax. Kunatix pastor yatinpï, kunatix nan chuymax tuqik irnaqä ukhaxa nayaxa sufrikirakiw, jan walt'añak'apax ukpï yatïnx. Ukatpï narux situnax, Diosan chuymap tuqik irnaqam sasin. Ukpï nayaxa amthapisiyätxa uka hospitalanxa. Kunrak nast akan luraskti sasin amuythapiyätxa. Kunatixa chuymaxanx nax amuyxarakiyät aka jilatar Diosax apasxaspa sasaw amuyaskayätxa. Ukat amuyt'asisinxa nayaxa. Amtapisiyätxa Diosan arunakapxa. Kunaraki Diosan chuymapasti sasaw nayax amuyt'asiyät. Ukhamaxa nayaxa amuyt'ayätpi. Jan naya akankirist. Pastor, jilïr pastor akankaspa, kamsarakispa aka usutarust sasaw nayaxa amtapisiyätxa. Dios pachpa aka usut jak'ankaspa, ukhax Diosast kamsarakispast sasaw nayax amuyt'asiyätxa. Diosast saspatist jilat usutata jiwxakim. Ukhamti sas Diosax amuyaspa. Janiw ukham Diosax parlkaspat. Ukatpï nayax sikt'ayät wastatxa. Jilata, jumax qhispiyasiñx katuqtati, sasa. Jupax arsuna. Nayax katuqayätpï, katuq salvación. Ukampis nayax jithiqtast Diosat sasaw jupax arsuna. Jesucristo na lanti jiwi. Jupax nar justificañatakirakiw jupax jakti sasaw arsuna. Kunjams arsuskänxa, salvacionapax askïskänpï, kunjamti arski ukhamar. Ukatpï parlapxta nanakax Diosan chuymapxatxa. Diosast chuymaman jakit janich jakki sasaw sikt'ayät juparux. Ukat jinayax juparux arsuyät. Jesucristoxa kuna milagrunaks usutanaksa qullipï. Uka pachpa Jesucristoxa chuymamakchix. Kunatrak ukhamast jan qullañ puerkiristamsti, ukhampï nayax arsuyätxa. Ukhamax kunjamrak qhispiyasiñ sumas katuqtast sasaw sayätxa. Kunatixa Jesucristo akapacharux purt'anixa juchanakax layku. Juparakiw juchanakaxat q'umachxit cruzanx, ukhampi uka jilatax amthapisinxa. Jesucristox q'umachxituxay, kunjamarak jan narust qullitaspat. Uka iyawsaypï uka jilataruxa, jilataxa iyawsañpï katuqänxa. Kuns jupax iyawsän uka jilataxa? Kawkïrin Jesucristotix juchanakat q'umachkitu, uka pachpa Jesucristopï qullasirakïtanix narux sasaw jupax iyawsänxa. Ukham iyawsasinxa, mä uruxa nayaxa Diosan arukapï parlt'askayätxa. Hermananakaru nayaxa Diosan arunkap arxayaskayätxa. Ukat mä akatjamatpï uñstanixa mä jilatax. Mä jilataw uñstanixa. Silla de ruedar qunt'asita. Ukatxa, uka pachpa jilatanpï hospitalankanku. Ukatpï jupax situn. Nayax sayät jupar. Kunjamatrak jumast hospitalat mistsuntast sasin. Jumarakis nar sistaxa. Hospital tuqin jiwätaw mistsunim sasaw sistax, ukat mistsuntxa. Sasa. Ukatwa jupax amtayituna. Diosan arunakap parlas jiwañat aski, ukay hospital taypin jiwañach askix. Sasa parlt'apxayät ukpï amtayitu. Jiwapuniniw kunjamatsa. Maynix hospital tuqin jiwañat jumanakarakix askispa, Ukway Diosan arunakap qhanañchasas jiwañach askispa. Ukhamatpï uka jilatax mistsunxatayna hospital taypit, silla de rueda taypas, silla de ruedat. Ukhamax qullirinakasa juparux firmantayanipxataynaw. Jumax jiwxapunïtaw. Ukhamax janiw nanakar culpapxitätat sasaw. Ukhamax uka jilataxa mistsunisinxa iglesia taypin kuns lurixa. Kuns jiwachanakax iglesia taypinx lurtanxa. Hora piadosa, taqi kunatix iglesia taypin lurañakpi lurtan. Ukham lurkasapï uka jilataxa wali cuerpopas lik'intxarakïnxa. Kunapachatixa iglesia lurt'asipkätxa, Santa Cruz markan ukhaxa. Utacht'apxayatpï duralit ukampi techopxa. Taqiniw amuyt'apxänxa. Khitis makatani sasin. Taqiw jupanak purakiw uñkatasxapxänxa. Ukhamaxa mä flaquitokipï uraqir uñjatataxänxa, kunatix jupakiw makataspa ukat. Kunapachatixa nayax mistsuyät Diosan arukap qhanañchiru anqara. Ukampis kunapachatix kut iglesia taypir ukhax maynipi irnaqaskän iglesia techopatxanxa. Ukat amuyt khitirakïpach khayast irnaqaskist. Ukatxa uñjayät uka usutäkän uka jilatapï irnaqaskataynaxa. Ukat sikt'ayät, kunjamatrak jumast aka techur makattast usutäkasin sas. Jupax wastatpï nar amt'aytaw. Hospital taypin jiwarakïtaw. Diosatak irnaqasax jiwäta. Kawkïrin jiwäwis wali askix sarakistasa, sasaw jupaxa arsunxa. Ukhamaxa, jupaxa sapür waljpï manq'asxänaxa, manq'anaksa. Ukat mä urax jupax situx narux: Pastor, jumampiw aruskipt'añ munta sasina. Nayaxa mä uraq alt'asiñ munta sasaw jupax arsu. Ukat nayax amuyayät, jumax jiwxañrakis munayätaxa, kunjamarakchast uraq munxtast sasaw nayaxa amuyayätxa. Ukat jupax arsun. Ukhamaxa. Ukatxa, ukham aruskipkäsinx nayax sayätpï. Jumax alañ munta, jumax alasimay sasaw sayät juparux. Ukat qhipa tiemponak paskäsinxa, jupax alasxataynpï uka uraq. Ukat qhipat jutarakikïn jupax. Pastor, nayax mä arsuñ munta. Jupax arsunpï, waljanit familiaxa. Micron janiw sum jutañ puyripkti. Ukhamaxa, mä awt alasiñ munt sasapï jupax arsun. Ukat nan amuyurux mantarakikituna. Jupax jiwxañxa munchïnx, kunjamarakchast awtrak munxarakpachast. Ukhampï amuyaskayät. Ukampisa alamaysist. Jupaxa ukhamatpï awts alasxarakïnax. Ukhampis jichhakamaxa, janipï jupax jiwkxitix. Jupax wali sum jakasxi jichhax, wali k'uchiki, ukhamäxipï jupax qullatarak ukham jikxatasxi. Ukhamax mä urux mä papelpi uñist'ayanitux. Pastor, uñjamay, hospital tuqin akham papelaw mistsunx sasa. Negativoxiw sidax sasaw jupax arsus. Qalltpachax kunjams nax amuyaskayätxa, wal aka jilataxa sufriski, jiwxakispas, alaxpachan samarxas, ukham amuyayät nayax. Ukpi nayax katuqaskatätx chuymanxa. Jichhakiw amuyasta, ukhamtix nayaxa arsusänx ukkhaxa, kunarak pasasapänst. Ukatpi nayax amtastxa. Pastorax kuntix sisankitun ukkhax. Jumax Diosan chuymap tuqikipun irnaqam sasaw. Chuymam tuqitix irnaqät ukkhax q'alpun fracasata sasaw jupax iwxt'anitun. Ukpi amtastxa. Chuymax maysar apamukusinpi nayaxa Diosan chuymap uskt'ayät. Ukatpi Diosax irnaqix wali jach'an. Aka Bolivia markanx nayat irnaqäx, janiw, Diosaw irnaqanix. Ukhamaxa aka alwatanxa ullart'askayätanwa San Juan uk. Kunatixa Jesucristo nayraqatanxa walja jaqinakaw ukankaskänxa. Jtux qhanañchaskän Diosan arunakappi. Walja jaqinakarpï ist'asipkän jupan arunakapxa. Waljaninakaw bendicionarakis katuqañ munapxarakïnxa. Jesucristox uk uñjasinxa, jupanakar churañ muninpi wali waxt'äwinakxa. Kunapïtix Jesucristox ukham Diosan arukap arxayt'askän, jaqinakar uñkatasinx amuyänpi manq'ataw utjatäpxatap. Ukatpï jupax amuyän, jupanakax manq' munipxix sasa. Ukatpï aka versículo 5 ukan arsuskixa. Jesusax uñtasxax walja jaqinakarux arkaniptapaw uñjäna. Ukatsti Feliperu sarakïn: Kawkitsa manq' alañañäni aka jaqinakatakixa, sasina. Ukhamax Jesusax kamsaskänsa: Felipe, kawkhatrak jiwasas manq' alañañänisti, saskänwa. Jesusan chuymapax kunas utjän chuymapanx, Jesusan chuymapanx. Jumanakax janit amuyt'añ puyripkta. Jesucriston chuymapanx kuns munixa, jupax alañ munipï manq'a, ukhamax ukat churañ munix jaqinakarux. Kunatix uka jaqinakax waljapachaxay jan manq'apkpachäntix, kunatix Diosaru, Jesucristoru arkapxän ukat. Uk yatisipï Jesucristox manq' churañ munix jupanakarux. Ukat Feliperux jawsix: Kawkhatrak jiwasasti alañänisti manq'a sas. Kunatsa ukham arspacha Jesucristoxa. Kunatsa ukham Jesucristox arspacha, jilat kullaka. Kunatix yant'añataki. Jesucristo yatxänpï kunjam churañ, manq'a churañchis aka jaqinakaruxa. Jupax yatxänwa. Aka qawqha waranq jaqïskpasay jupax churañ yatxän. Ukampisa jawsänpï mayniru. Aka iglesia taypin jiwasax jawsnaw Rodrigo sasin. Kunatix walja Rodrigonakaw utjix. Ukapachparkipï Jesucristox jawsaskänx: Felipe, kawkhatarak t'ant'a jiwasasti alañänisti aka jaqinakatakisti, sasin. Ukhamaxa paqallqu t'aqa ullart'askakiñäni. Qhipaxankirinaka ist'apxtati. Felipisti ukxarux sänwa. Felipisti ukxaruxa sänwa: 200 denario qullqi t'ant'ataxa janiw kunatakïkaspasa, sapa mayniru ni mä jisk'itkama churañatakisa sasa. Ukhamaxa Felipex kamsasasa Diosar jaysänxa. 200 qullqis janiw wastkaspat saskänpi Felipexa. Ukham Diosar jayschi ukax kamsañch munixa. Qawqha t'ant'alasas janiw wast'ayksnat aka jaqinakarux sasaw saskän. Ukhamaxa, kawkhatarak jikxataspasti t'ant'sti ukataq jaqitakiristi. Ukhamax Felipex kamsaskänsa, 200 qullqimpi alksna, ukhas janiw wast'ayksnat saskän. Felipex sañ munaskänpi, janiw manq' churañ puyrkañänit sasaw saskän. Ukhamasti Jesucristox kuns munixa, Jesucristox churañpi munixa manq'anak aka 5000 jaqinakarux. Jesucristox janit churañ puyrkaspa, Jesucristox churaspawa, ukampis kunat siskpacha aka Felipe chacharuxa. Felipe, jumax uñt'tapï chuymaxa. Ukampis chuymax uñt'kasas jumax akham manq'a churañxa purismati sasa. Felipex amuyaskän, kawkhatrak alirist t'ant'a, kunjamrak alasas. Jesucristox janipuniw siktkän Feliperux t'ant'a kawkhats alat sasa. Jan ukasti Felipekipi ukham amuyasïnxa. Nayax thaqtanirist t'ant'a alañanak sasaw jupax amuyaskänxa. Walja qullqinaka necesitas sasaw Felipex amuyaskänxa. Ukatpï Jesucristox jiskt'askän Feliperu. Kunatix Jesucristox yatiñ munänwa. Felipex nar iyawsitut janich iyawskit ukwa Jesucristox yatiñ munänwa. Jesucristoxa yatipï kunjamaktix uk. Kunatrak ukhamasti sikt'pachaytu. Nan thaqtaniñaxti munpacha aka t'ant'anakxa. Sasaw amuyasina. Kunatix Jesucristox yatinpï taqi kunsa. Nayaxa pachpa chuymaniñaxapï Jesucristompix. Ukat uñjirista Diosan jach'a irnaqäwinakapxa. Ukham jupax katuqañapan Diosan arup. Ukampis jupan amuyuparjamakiw arsxän Felipe, kawkhatra alani sasina. Ukampisa Felipen ladupanx yaqha discipulorakipï ukhankaskanxa, Andrés sat. Kunatrak ukham jisktpach Jesucristost sasaw jupax amuyaskanxa. Andrés jupapï amuyt'askanxa uka ukhanxa. Ukat jupax amuyänxa, uka jiskt'aw Jesucristo phuqhaskani sasin. Kunatix Jesucristox yatiñ munän Felipe chachaxa jupar iyawsit janich iyawski uk yatiñ munänxa. Kunatix Jesucristoxa taqi kun lurañ puytchïnxay. Ukatpï jupaxa uñjänxa mä yuqall wawitaru. Uka. Kunas utjänxa, phisqa t'ant'amp pä challwampikiw utjäna. Jupanakax amuyt'apxam uka pä challwamp phisqa t'ant'ampix alcanzaspati 5000 jaqinakaru. Ukhamapï utjänxa mayninxa uka challwast. Kunapachatix Andrés, apóstol Andrés uñjkän ukkhax jupax amuyt'änpï, ukampis uñjat'añän Diosan arunkap kamsisa, uka llätunka t'aqanxa. Taqini ullart'apxañäni, akan mä wawaw utji, phisqa cebada t'ant'ani, pä challwaniraki, ukasti kunatakirakispa akha jaqinakatakisti sasa. Ukhamaxa, ukham uñjasax Andresox saskänpi. Aka phisqa t'ant'a ukhamarak pä challwampis, janipï kunjamäkisa. Ukampis Jesucristoxa amparapanki ukkhaxa waljaptayaspat janich, waljaptayaspapï. Uka apóstol Andrés ukax saskänpi. Nayatakix janiw waljamäkitix aka phisqa t'ant'amp phisqa challwampis. Janiw alcanzt'aykirist. Ukampis nayax iyawstwa saskän jupax. Khitirus jupax iyawsänxa. Jesucristowa taqi kuns luraspax sasaw sän. Ukatpï Jesucristorux churänxa uka t'ant'amp challwamp. Ukampis Jesucristoxa kunapachatixa churän discipulonakar ukkhax. Discipulonakax ch'iqintayänpi taqi jaqinakaru. Khitinakas munapxta aka t'ant'ampi challwampi sasaw jupanakaru ch'iqintayasipkän. Yaqhipinakaxa ratuki manq'antapxän. Wali manq'ataw utjatapxchïnxa. Nayax wastat muntas yaqhipinakaxa pay kuti maysipxän jupanakat. Ukhamax Diosan arunkap uñjatasax qawqha kutis jupanakaxa ch'iqintayapxpacha. Ukhamaxa 11 t'aqa uñjat'askakiña. Jesusaxa t'ant'anak amparaparu katusinxa Diosaru yuspagaräna, ukatsti discipulonakaparu churäna. Discipulonakapasti lakirarakïnwa taqi uka qunt'at jaqinakaru challwanaksti. Uka kipkarakiw lakiräna kawkhantix munapkän ukkharu. Qawqhti munapkän ukpï jupanakaxa lakirapxänxa aka t'ant'amp challwamp jaqinakarux. Yaqhipinakaxa inas bolsillonakapar imantap ukhamax churasipkakïna. Qawqhti munapkänx ukpï jupanakax lakirapxänxa. Qhipax jinkir jilatanakarus waxt churarakïnwa. Janich sum ist'apkchi ukampisa taqinirupuniw jupanakax lakirapxänxa. Qawqhti munapkän uk. Ukhampi jiwasax amuysnaxa, aka Felipemp Andresempix kast kast chuymanïtapxa. Jesucristoxa, Jesusax jupaw lurañ munänxa. Ukampis Feliper sikkän, ukkhax kunjams Felipix amuyänxa. Kunjams Felipex amuyänx Diosa Jesucriston arup ist'asinxa. Jupax amuyän nayaw thaqañaxax sas. Jesucristox nar sikt'araktusa, ukhamax naya thaqtaniñaxapachax t'ant'anak tienda tiend sarañaxapachich, ukham jupax amuyänx. Qawqharak ukhamas chanipas, qawqharakïpachast sasaw jupaxa. Jupax amuyän, jupas uka manq'ayañäkaspa ukham. Ukampis janipï puerkäntix. Ukampisa Andrés chachaxa, Jesucriston arup ist'asaxa, jupax iyaw sakïnpi Jesusaru. Jesucristox luraspaw sasin. Jesusaxa luraspat janich lurkaspa, luraspapï Jesucristo. Aka phichqatantax janis kunakchis ukampis Jesucristo luraspaw sasina. Uka chuymampipï Andrés jupa jilatax Jesucristorux luqtänx uka t'ant'a. Qawqhasa phichqa t'ant'a ukhamaraki pä challwampi. Janis kunjamäkchis ukax, ukampis Jesucristo lurañpirin, ukhamaxar. Kunapitix masurux jiwasanakax aruskipt'asipkarakiyätanwa Esaú, Jacob uka tuqit. Kunatix awkipaxa bendición churañ munänpi Esaú juparu. Ukampisa Jacob jupaw bendición katuqänx. Kunjamatix mamap tuqi. Kunatix awkipaxa bendiciñ munchïnxa jilïr yuqaparu. Ukatxa sullkirpi bendición katuqix. Kunjamasa, kunatix Jacob jupatakix mamapaw yanapt'änx. Kamsäns mamapax juparu: Jumax nar ist'akita, ukat jumaxa katuqäta bendición sasaw saskäna. Ukhamat Rebecaxa taqi kunwa jupaxa luränxa bendición katuqañapatakixa Jacob wawapa. Ukatpï jawsän Jacobarux: Jumaxa ist'akita nayaru saskäna. Jacob chachax mamapar ist'asakipï katuqasapänxa bendición. Jupa pachpat janiw katuqañ puyrkänti bendición. Kunatixa awkipaxa munaschïnxay jilïr jilaparu. Ukatjama. Kunjamatix awkipax sänwa, mä guisado wakicht'anirapit uk manq't'asin nayax bendición churäm sas. Ukampis Jacob chachaxa, janipï jupa pachpat puyrkaspantix manq'a phayañch. Ukampis mamapapï jupatakixa phayt'arapisa, ukhamarak taqi kuns wakt'ayi. Ukatpï Jacob chachar saskän: Jacob, naruk jumaxa jaysita, ukat jumaxa bendición katuqätax sasin. Kunatix ukham ist'kasax Jacob chachaxa janipï jasaki iyawsañ puyrkänti Diosaru. Kunatix awkixax naruxa llamkt'itaniw, ukhamat amuyitan jan Esaútax sas jupaxa arsun. Bendición katuqkäsipans maldicionak katuqanxax sasaw jupax arsuskän mamaparu. Ukat mamapax säna: Nayax taqi ukanak wakt'ayxt, jumaxa naruki ist'ita saskän mamapax. Ukhamaxa, Esaún isipampis isant'ayarap, ukhampi taqi kun wakt'ayxataynax Rebecax. Ukatpi Jacob chachax sänxa. Kunjamas awkip jak'aruxa presentasin Jacob chachaxa, mamapar ist'asakipï. Ukhamata bendición mayirix saränaxa awkip jak'arux Jacob chachax. Kunapachas jiskt'kän awkipax, jumaxa Esaú ukatati sasina, nayax Esaú sasaw säna. Ukham jupax arsuskäna. Ukat awkipax säna. Esaú, jumax jak'ach sasinit. Kunatix arumaxa arskta ukhaxa Jacobjamaw jumax arustax sasaw saskän. Ukat jak'acht'asinim sas jupax säna. Kunapachatix jupaxa llamt'kän amparanakapsa ajanap ukhax jupaxa wali pelonakanïnpi. Ukatwa bendiciones churarakïnax Jacob juparux. Kunatix Jacob chachaxa mamapan chuymapi katuqäna ukatjaman. Jupan chuymapax kunjamänsa Jacob chachanx pachpa chuymapaxa. Kunjams jupax amuyanx, janiw nayax bendición katuqkirist, maldicionak katuqanix sasaw jupax amuyaskän chuymapan qalltpacha. Ukampisa mamapan chuymap katuqaw sinx, jupaxa bendición katuqäna. Ukhamaxa Biblia ullart'askakiñäni, aka Romanos 3, ukhamaraki 19, kamsisa. Yatiraktanwa leyix khitinakatix uka leyinkapki ukanakaru parli taqpachani amukt'apxañapataki. Ukhamat taqi jaqir jaqinakax Diosan maldicionapar puriñapatak. Chiqpachansa janiw khitis uka leyirjam sarnaqatap laykux Diosan nayraqatapanxa katuqatäkaniti. Ukhamaxa Diosaxa jiwasarux arxayaskarakistupi. Walja jaqinakarakipï iglesia taypirus purt'asinki Diosan arunakaps ist'asipkaraki. Aka leyinakax siskix uk yattanwa. Kamsañch munix aka mandamientonakaxa. Jumanakax kunapachatix k'arisipkta, jan walinak lurapkta ukhaxa maldición katuqapxät. Ukham sipï mandamientonakanx. Ukampis kunapachatix jumanakaxa phuqhapxäta, kunjämti siski ukhax bendición katuqapxätaw, ukham Diosan arunakapax arsu. Jumanakax uk ist'apxtati. Diosax kunatsa uka mandamientonak jiwasanakarux churapachayistu. Kunata. Jumatix phuqhäta aka mandamientonak jan mä isp'akintasas ukhax jumanakax bendición katuqapxät. Ukham saskiw, ukhamt jumanakax amuyapxarakta, kunapachatix phuqhapxäta ukha siskiwa. Ukampis kunapachatix jan phuqhkät ukhasti, kunas pasanixa. Jumax janis k'arisksta, ukampis wachuqtaw jumax. Uka kawsapï maldición katuqätax saskiw. Ukatpï Diosan arukapax saski, ukhamäkipan jumax infiernorakipuniw mantasma sasin. Ukpï saskixa aka 19 t'aqanxa. Kamsañs munixa, khitinakatix mandamiento phuqhä sas alaxpachar mantañ munapki, jupanakatakipï ukax. Jumanakax kunjamaraki mantañ munaptas alaxpacharust. Walja jaqinakarakipï Dios nayraqatankañ munapxix, ayunasa, orasa, taqi kun lurasa. Ukham Dios nayraqatar jikxatasiñ munapxix. Ukhamaxa Santiago libro jiwasaxa uñjattaskaksnawa. Ukhamasti jaljapasti 2, ukhamaxa 10 t'aqakis ukhata. Mä jaqitix Diosan taqi liyipar phuqchixa, uka mä juk'a pantchi ukhaxa juchaniwa tapqachi liyinakxatxa saski. Ukhamaxa maynix liyinak phuqasischi ukhax, phuqaskchi tapqach. Ukampis mä jisk'itak p'akinchix ukhaxa, jupaxa juchanchatäxipï tapqach liyinakatxa. Ukhamaxa aka 11 t'aqanxa saskakiwa, pachpa Diosarakiw sixa. Janiw wachuqa juchan sarnaqätati, ukatsti sarakiwa, janiw jiwayätati ukhamax maynitix wachuqa juchan jan sarnaqxa, ukampis jiwaychixa, ukax Diosan liyip p'akintix sasin. Yaqhipanakaxa aka Diosan arukap uñjatas ukham Felipe chachjamapï amuyapxarakixa. Nayaw ak phuqañaxax, nayaw kuns lurañaxax, ukham yaqhipanakax amuyapxi. Ukatpï yanapxixa phuqirjamax. Ukampis phuqapxaspati leyinakxa, janipï phuqañ puyripkatixa. Aka leyinakax janipï jiwasanakatakïkitix, kunatix janiw phuqañ puyrksnatix. Ukatpï aka Romanos libronxa mistsuskix kunatakis aka mandamientonakax ukxa. Kunapachatix mandamientonak Dios churasta ukhax yatipinpï Diosaxa. K'arisiñasatas, kuna jan wal lurañasat yatxänpï Diosaxa. Diosax taqi kunpï yatxänx kuntix lurkañän ukanak. Phuqañatakjamapï apayanix aka mandamientonak. Ukampis janiw phuqañatakïkitix, ukhamax kuntakirakisti. Jiwasax ullart'askakiñän aka Romanos libro. Chiqpachansa janiw khitis uka leyirjam sarnaqatap laykux Diosan nayraqatapanx katuqatäkanit. Uka leyisti jiwasanakan juchanïtas uñt'ayañatakikiwa. Ukham saski. Janipï phuqañatakïkitix aka leyinakax. Kunatix jumanak phuqasas yanapxtax, phuqa, phuqas, janipï phuqañ puyripktatixa. Mä puntuk p'akintat ukhax tapqach leyit juchanchayätaw sischixay. Ukatpï aka leynakax jan phuqañjamäkiti. Aka mandamientonakax jucha uñt'añatakiw. Kunatix nayaxa maldición katuqañatakiw askit. Nayax infiernoruk mantañatakiw askit. Ukham uñt'asïsinx, kunrak lurasas. Ukatpï Diosaxa jiwasarux jak'acht'astanix. Kunatix nayax janixay kuns puedksti. Maynitix jan kuns puedki ukhaxa jupaxa yanapt'atpï mayix. Kunapitix maynix manuw, walja manuw. Ukampis jan phuqañ puedxi ukhax kuns mayxa. Awkip taykap jak'arus sariw. Mayt'itay janiw yanapt'it, janiw nax phuqañ puedxti sasina. Kunapachas Jesucristo jiwasanakaru jak'achasix. Kunapachatix jiwasanakax jani puedxtan ukhapï. Kunapachatix jiwasanakax jak'acht'asta janiw puedxta sasina uk. Seminaristanakax jak'acht'asipxarakitu narux. Nayax jan amuyt'anipuni, pastor, sasin. Ukat nayax jupanakarux jumax wali ch'iki jaqïtaw, amuyt'anïtaw, sasaw nayax sist jupar. Inas yaqhipax ukham arusisipksta. Nayax jan walïtu, jan wali jaqït. Ukat jumanakax sapxsu, jumanakax wali ch'iki jaqinakapxtaw. Yaqhip jilatanakax, nayax wali janchi sarnaqirïkit, pastor. Ukampis nayax sist jumaxa wali espiritualataw jumax sasaw jupanakarux arxayarakta. Inas yaqhipanakax arsusipkta, nayax janchirjam sarnaqirïkit sasa. Kunapachatix jumax jan yatkasma, kuns ukhax siskt'asismapï. Kunapachatix maynix jan pagañ puyrxchis qullq mayt'aski ukhax thaqtipï khitis qullqini ukaruw jak'acht'asix. Yanapt'itay janiw nayax phuqañ puyrxt sasin, uka pachpapakipï. Maynix inas arschi. Janiw puyrk pastor, janiw askïkt sasin. Ukampis jakäwipanxa jupakipï taqi kunsa decidix. Jupax jakiw. Ukhamatjama jiwasax amuysnax. Aka mandamientokax pachpakirakipï. Mandamientonak phuqä, phuqä sas yantañän, ukhax janipï, ukhapï amuyañänix jan phuqañjamätapxa. Ukampisa, ukampis jichhax ley maysar apamuchusax yattanwa kunatix Diosax jiwasanakarux aski jaqit katuqkistu ukxa. Diosax wakicht'arakipï jiwasanakatakix yaqha. Diosan justiciap tuqiw jiwasanakax Diosaruxa. Uka tuqipï alaxpacharus mantaraksna. Ukhamaxa 22 t'aqan saskakiwa. Diosaxa kunjamtix jiwasanakarux aski jaqit katuqkistaspa, ukkhaxa Jesucriston jiwasan laykukiw janiraki yaqha yaqhañ utjkiti. Kunapachatix Jacob Jupaxa taykapana arsutapak ist'kän ukhaxa, ukatpï katuqänxa. Maldicionächinis ukhax mamaparu, mamapax nayaw katuqäx sasaw sän. Ukatpï Jacob chachax jak'achasin awkipirux bendición katuqañatakiya. Nayaw Esaú bendición churit sasin. Ukat tatapax arup ist'asax, Jacobon arupaw. Ukampis nayax llamkt'ä sasin. Kunapachatix llamkt'kän ukhax jupax amuyän Esaútap. Ukampis bendición churänx para. Taqi ukanak khitirak wakicht'änsti, taykapapï wakicht'änx Jacobon taykapax. Kunatix jumax naruk ist'ita, ukat jumax katuqät bendición sasaw Jacoborux saskäna. Jacob chachaxa jupan amuyupx apamuchüna, ukhamat ist'än mamapan chuymapx. Uka pachparakipï walja jaqinakax amuyapxix aka urunakanx. Aka leynak phuqasaw bendición jiwasax katuqañän sasina. Ukhamatrakiw amuyapxi, wali suma luräwinakampiw Diosarux kusisiyä sasin jaqinakax amuyapxi. Ukampis uka kastampi janipunipï Dios jak'arux purksnatix. Ukatpï Dios awkix wakicht'axataynaxa taqi kuna jiwasanakatakix Jesucristo wawap tuqi. Ukatpï jiwasanakax katuqapxañasaxa Jesucriston chuymapx. Ukhamax jiwasanakax Dios nayraqatanx kamsañänisa. Jesucristo nayatakix jiwxix, ukat nayax q'umax. Kuna maldicionanakas janïchiyätänsa jiwasanaka, ukanakampach Jesucristox apasxix. Ukapï q'umachxtux taqi kunsa. Dios nayraqatanx jiwasanakax arsuñasapï, nayax q'uma santo jaqix Jesucristo tuqi sasina. Ukampis kunapachatix jan iyawskchi Jesucristor ukhax kamsasas arsuskanixa. Yaqhipanakax arsuskani, nayax janiw k'arisiñ munkti, nayax Jacobosktwa sasiw yaqhipanakax arsuskanixa. Jacob ukax kamsañs munixa. Nayax juchanakipunix Dios awki, nayax lunthatastxa, ukhamanak arsuskani Dios nayraqatan ukhaxa. Juman pachpach chuymam tuqix ukhax Diosax kamsätam sumaruxa. Jupax arsu. Nayax lunthatast k'arist ukham sarakisa. Juchanït siw. Naya ukhamaxa ukanakatakix nax wakichpï infierno lugarax sasaw Diosax sanix. Ukatpï infierno tuqirux juparuxa jaqtanix. Ukampisa Romanos 8, jaljapax 8 ukhuraki uñjat'añäni. Ukhamasti t'aqapasti 3. Diosax phuqhawayixiwa. Kuntix Moisesan leyipax jan lurkäna, jan ch'amanïtap jiwasanakan wali juchararatas layku. Diosasti jupa mä sapa wawaparu khithani jiwasankham janchi cuerponi uka kipka juchararus purirjamaraki. Ukham siw Diosan arunkapax. Diosan arunkap tuqix kawkrinis wali debilaxa. Leyimpi ukhamaraki carnimpi uka paninitxa kawkrinisa wali debilaxa. Ukhamaxa ullart'añäni wastata. Diosax phuqhawayixiwa, kuntix Moisesan leyipax jan lurkäna, jan ch'amanïtap jiwasanakan wali juchararas layku. Ukhamaxa leyix wali debilanpi janchi jak'atxa. Ukatpi jan Diosaruxa, Diosatakix aski lurañjamäkitix. Ukampis jaqinakax amuyipi leyes wali ch'amanïkas ukhama. Kunatixa leyixa wali debilakipi janchi jak'apatxa. Ukhamast kunjamarak jiwasanakasti aka mandamientonak phuqhäs sasast. Kunatixa janchixay juk'ampi ch'amanïchix leyit sipansa. Kunatixa yatkasapi aka leyinak p'akintixa. Aka leyinak phuqhañaxa janipunipi phuqhañ ukkhäkitixa. Kamsis Diosan arunkapaxa, Diosasti jupan sapa wawaparu khithani, jiwasanak janchi cuerponi, uka kipka jucharus purirjama, jupasti jucha layku jiwañapataki. Jesucristorupi apxaruyxix uka jichanak. Jesucristox jiwasjam janchinrakipi aka uraqirux purt'anix. Ukampis jupax phuqhanpi taqpach aka mandamientonak jiwasanak lantix. Jesucristoxa jiwasjam janchiniw purt'anirakix. Aka Jesucristox taqi janchin munañanakapi atipjarakix. Jesucristox atipjawayxiti taqi janchi munañanakap janicha. Ukhamaxa Jesucristopi atipjix. Taqi mandamientonak phuqhasas jupax atipjarakix. Ukhamaxa suxtiri t'aqa ullart'añäni, akapachankis ukanak llakisiñaxa jiwañaru ukampis ajayun jakañap llakisiñasti wiñay jakañaru ukhamarak sumankañaru api. Kunjamatix Jacob chachax jupan amuyup tuqi awkip jak'ar saraspan ukhax janipi bendición katuqkasapänti. Kunatix mamapaw jupatakix taqi kun wakist'xix. Uka ar ist'asakipi jupa awkip jak'arusa jupaxa purirakixa. Jiwasanakan amuyus tuqix janipunipi Dios Awki jak'arux purksnatix. Jiwasanakax amuyañasaw Jesucristo na layki ukaru iyawsañasa jiwasanakax. Ukatpi Jesucristo, Dios Awki jak'arux jiwasanakaxa jak'achasxnaxa. Dios Awki nayaxa q'uma chiqa jaqïtwa. Jesucristo na layki ukatjamat naruxa bendicionak churanitay sas jak'achasnax jiwasanaka. Ukatpi Diosan arunakapax saski jiwasanakaru. Jiwasanakan pachpak chuymasaxa ist'añan ukhaxa jiwañarukipaniw sarañani. 14 t'aqa ullart'apxañani taqini. Taqi khitinakatixa Diosan ajayupampi irpataki ukanakaxa Diosan wawanakapawa. Ukhamat jilat kullaka, jiwasanakax Diosan wawanakapawapxtan. Khitirak Diosan wawapasti? Khititixa chuymap pachpa chuymap apamuki ukapi Diosan wawapax. Kunjamatix aka Felipe chachjam. Janiw manq'ayksnati aka taq jaqirux sas. Ukampisa Andrés chachaxa kuns luränxa. Jiwasanakax janiw lurañ puedksnat. Ukampis Jesucristoxa taqi kun lurañ puedix. Inas phichqa t'ant'ak jiwasax uñjksnax. Janipi jikt'ayksnatix ukampis, uka amuyux apamuku sasaw jupax sasan. Jesucristo lurañ puedix taqi kun jupax yatirak sasaw saskän. Ukatpi Jesucristor jupax luqtän. Niw nax kuns lurkirist akamp. Ukampis jumaw taqi kuns lurañ pueditax sasina. Kunapitix churkän uka phichqa t'ant ukhaxa Jesucristoxa waljarupi tukuyäna. Ukatpi aka 14 ukan saskix, ajayumpi irpatanakaki, ukanakax Diosan wawanakapaw sasina. Jiwasanakaxa apamuchañasapuniw, jiwasan lup'iwinakas, amuyunakas. Ukat jiwasanakax Diosarakipuni iyawsañasa. Dios Awkiw yati. Ukatpi jiwasanakax Diosar iyawsasaki nayraqatar sartañasax. Ukhamaxa akhakam parlt'asipxañäni.